Dami ni di batana sumurung sen saluhu naroha i mana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari kita i mana tarsura di Pesalmen ono 15 ayat sadasa tu ayat sia tang hokamu mahatani di bata. Ede sian si David ikon nalum ni roha di ho puji-pujian ali di bata di Sion. Jala gararok kudu tuho baga-baga. Ali si tangyang tuho do ro nasa sibu. Gumugo do akka elu-elu ni hajahatun asa ahun. Seho mamane sa akka pangalosyon namin. Mertua mahala na pinili mi. Jala nilaw sa midumonok mangingatun akka alamaming. Say pasaba marohan nami binahin ni hinadingan ni bagasmu. Jorom na badiyeng. Tung nasokal do pangalosim tuhami di bagasa katikoran ali di batani hatuan namin. Haposan ni sa luhut ujung ni tanaod dohot laut akka nadawing. Hodo sipaw ja akka duluk marhiti-hiti gugum. Marhohoson haguguom. Hodo sipaso hasa ni akka laut. Hasa ni akka galubang na dohot uga-uga ni akka bangso. Jadi mabiyer maaka partopi laut maruduput tada akka nabi naiming. Marudupulu madibeko akka permulaan ni habisaran dohot hasudutan. Ido sahana dihamudo nga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpukon adong masada barita namardong apuda adong masada proyek bangunan ima nama setibu di bagasa proyeko nung gudang masay gudang doaka tukang na karyawan na ala kebetulan na adong ma dohonon ni kepala tukang naon HP ibana di lantai 15 madog tu na toron asa adong na perlu sahali saya dikorai kepala tukang naon masih kicang jadi cuy magwarra anu senin alay lasso ditangion Pemar pikir ma kepala tukangon molo turunau lucane jala molo turunau apa habis waktu ni narana dungi buhama asabui dahok ni ima sianon ni narana asabui di foto ibana saya dikorai langsung dibigi akhirnya iturtuma tu pikiranna ima membuat batu nageleng dibuat batu nageleng itur dilempar ma hona ma tu ulune dung hona tulune dibereng batu kicang jalir ida ma kepala tukangnya nama ju namanggora ibana dungi dibikima jala diboto nakuk ma ibana dia makadonga saha porsyaon ahado nang tidota sien barita namardonga pudeng ima nakeng selala do karyawan ne la subui do dibigi alani keributan do alani akakebisingan alay asabui di itata tu gicang dumpe ikut joloro ima dilempar hona ulune ikut jolo pait jale kun hacit hacit maulune dumpe asabui di botona ama juju sekicang kumadaneng alani sada nanang berengota di tonga-tonga ni parangulut tapi songodido sipata dipakai di batado sada i malaking sada juju na tuhinda adong marhite hamaulon alay na majuhita di asa marsoba jala asa tabigi juju ne jalima dalatta mamuji di batang dia makadong asaha porsyam takas do sada puji-pujian ni para pesalmen di bagasa 30 tahun tung dipuji para pesalmen di batang di sadok nguluna ala ditada di parhatopot di lalam dia tidak kunibana do papaina di batang di bagasa nguluna
Alani ado piga-piga poin na naing berengot tadi bagasat trupukon ado ubain na gabi di papuji-puji. Ubain manhalom jalalaho mangedehon pasangapod di bata ibana. Sungguh tido dalan na. Na perjulu ima ala di batado si tangihon tangyang tang. Dada holan tangyang na formal. Alay nang hui-hui sadape di bigido. Budi taparatulus di pesalmen ono mai sepuli. Nang sotakas na tatanyak ko ni alay takas do yang guli di bata. Nang pehiran ape pot tita martangyang alay yang guli di bata takas de. Dakya mudum manang istirahat di bata marni dehida. Alay diganap tikki do kita ditangihon di sudi tikki i. Alay tutu dang sudi natatanyak ko ni dioloi di bata. Ayu bagas do di bata mangalehon akadia na rumikot na duminggan di hita. Jala aduldo duminggan lomonehon di bata. Sian natapangidui ido benna takas tau loi dal takas tau lupun do mardonga moleante disudi tangyang teng. Na paduahun ido ta aharon na dohon di parpesalmen ido benna di dihun do di pasangan di bata ala di bata do sisi sadusa. Edang ado kita na somardusa. Jala pola adung do kita gudang upani aka dusata naso hagwarak kita. Alai di bed di bata do ima nakagani dihakolongi. Di sesa do marhiti dia me ima anak na nasasade ido no bagas berengot takolong di rokan di bata dan dirasipok kita. Alai dihakolongi ido benda saya tarok di songon di Johannes tulis aplonomi. Epola do anak na nasasade di on asa unang mate ganup na mangulu dana porsi di bana asal ma olo hita porsi di bana. Alai dilehud do anak na Tuhan Yesus Kristus ima gabe dalam laho manesa dosatan. Na patuluhon anda honon ni parpesalmet do ima di baga setrupukon ipasangap jala di papuji-puji di bata di tihun ima ala di paluas do hita ro tu corona. Terlumobi hita akan porsia di Tuhan Yesus Kristus ala nunga Jesus gabe ulutta. Omam besarta nunga bui hita romar sobba satu habang sahabat yonne sopola adong be parholangam. Idu natabu tahilala di baga sangguluton. Jala dipilih di bata do hita gabi ula-ulana dipilih do hita gabi akana porsi di bana. Siyem pamilito ni dora nanang berengota di jo hita jala asaro hutma masihol hita tu bagas joroneng. Asa boharan do horna di bagas jore asalas rohatta ro tu bagas joron di bata ala mangidihun do mamuji hinabal gani di bata itu sada bukti di do di parpesalmen nakangani halat nang manada do mangidihun idu benaking sai uhalo mohodon bagas joromi idu bena di paingot tita na papaton jauh bodo mangatur sudine ngulutta ay di paujak di bata do hita ubar tulo menrohanam sidura berengotta hina argani panopau ni di bata do hina argani ima pasu-pasu na di hita di paujak di bata di hita hobar tu sakap dang lomo-lomona dang gabe ben asasiga alai hobar tu panopau ni di bata do isi menaking taida naking sompa do nenak kana sokal do papenamu di bata jala hatomi jala haposa do ditano do dilau nang diakka tau ima tabu na rupani di paujak akaduluk marhiti-hiti gugum dohot marhoson hagugum. Jadi ima berengot tarupani dibayad di bata asa uli na tinopane hobar hanguluan tuganup jolma. Na perpuri mana yang dohono ni tupukon ido benak ngani mamuji do mangedeo parpesalmani ido ibana manada ibana di pabahenan ni di bata. Di pabahenan ni di bata di sidora berengota song sadadalan nando ni parpesalmen. Di parhatopot ibana do holong ni rohani di bata di ibana. Jaho baruna paradihon ima portibio gabe sumber ni hanguluan
sumber ni si panganon kita ganup are. Molo manga kita ganup are. Aro na berengot tadi si. Ima isi do na jadi usudi. Molo mini pita molo dungo ita molo ta ida kana tinopani isi no beni. Bui barakonota ima nakengani. Waso ni debatado jadi usalu neng. Ay juk dihita ala songon nang somal di bagasangulutta sa hirana tahilala nong biasa. Alani gabe olor hita dang gabe dang marhapur siaw lebak. Alani do pesal menoma nang lupa hita memuji do pasangapun dibata di bagasan saluhukne di bata dang nahola pasonakun rohani jolme alai asal pasonak rohan di bata dui jana isido do ta puji ma di bata mauliate ma di bata huideo kai maho alit di bata sudi akanoli akana binemi betung inama tabuna hurara tahilala molo sudi hita makalasun akka nauli do panopani di bata di bagasang uluta lalu do dang dohon terpukul di tadi makadong asaha porsiao asa torok do colma na imanakangani holan mementingkan dirinya sendiri alai dipaingot do tuhita unang ma songone asa ikeberengot paro di bagasan nguluta songod dalata puji majahuba edeu jala pasanga madebata dada holan alani hagubu otai alai idot tama ima songo pamuji otai asa marga jala taida padeta di pasu-pasu ni debata molo tumpe si pata dang saya dileon akan apa sonang rohatai raholan di pamereng tado di pendet tesat bingduing ketiki marsak rumi tangis mangut masalah hita datong do di papis sarama taniari di leho do udan panapot panota jala hot do portibion di leon gabi inganata naju do holan nari kot di hita na taida jala tabain dasor tamamuji di bata HP di samping nahacit na tae adul gumugu do pasu-pasu ni di bata hita lapatan naju jo do sotabo to madok molati tu di bata manang Peter Portes do hita do marumutugu tu di bata ala hulak kacit satokin HP sotaida akapabena nana asing termasuk nadinggan nanai pasapun na tuita marhite-hite akan nahaciti doho songon na binani kepala tukang inaking neng pasahaton imanaking pasu-pasu neng pasahaton akan naudi budu sipata pencunak yang hacip ido adong halak nama dok bila kamu memasuki kebun janganlah hanya melihat daun-daun yang berkukuran dan busuk yang membuat menangis tetapi lihatlah tunas-tunas baru yang sedang bertumbuh yang akan membuatmu gembira dan terus berharap ido cara pandang nabu yang kita terus memuji dok manggil dehon dok pasang apa di bata diganup dok diganup situasi dada holan alani pasu-pasu nih dada holan alani berkat nantai talalah alai alani di batas dido jala tada madi bata dada holan sianak kana hati na di bagasa gulutai alai bui sesudi nak kana uli kana tabu nang songo di pia kana tadal di bagasa gulutai ima mabek kita manotong mangedehon mamuji mandok mauliati tu di bata alani ma setarok ma sai sau ma obar turo merham jala takasma di pangaramo tiu ni di bata tu hitam di sido lah kain berengota ima hala no pinilit na jala marsanga madibata amen mauliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabati amen.